Salut à tous les internautes. Bienvenue dans notre nouvel épisode Spice Master powered by Eagle Brand sur Télé Plus. Aujourd'hui, c'est chef Nafiza ki pou akonpagn zot e nou ena de super recettes à vous montrer. Nou ena enn curry crevette au cashew nut e enn farata aux fines herbes. Anou al pas toutswit a nou lalis des ingrédients. Pou nou kari krevet, nou pou bizin krevet, biensir. Nou pou bizin zepis krevet, nou ena cashew nut, zonion eminse, nou ena tomat koupe, nou ena piman konkase, e nou ena enn tipe garam masala, e touzour ay, zinzanm, touzour de la mark Eagle Brand. E pou nou farata, nou pou bizin farine de blé, de lwil, black seed, du poivre, enn tipe de hing, enn tipe de ajwain. Mo ena bann mix herb la, savedir mo ena origan, du thym e persi. Mo ena enn tipe lapoud piman, mo ena enn tipe lapoud zonion, enn tipe besan, enpe de sel e enn tipe de safran. Alor, nou al pas a etap de not farata. La, nou met nou farine ki'nn deza tamize. Nou met enn tipe de lwil. Nou pou melanz li bien, de sort ki delwil la inn melanz avek tou lafarine ki mo ena la. Vwala kouma zot pe trouve, li'nn moist mo lafarine enn tipe. E mintnan, mo pou met tou bann leres des ingrédients dedan. Enn zafer ki mo anvi fer resortir, ke sa farata la, li 100% avek bann ingredian Eagle Brand. Alor, mo met enn tipe de mo lapoud zonion. Lapoud piman, o swa, zot kapav evit li si zot bizin, me mo met enn tipe. E la, mo ena enn mix herbs, e sa, mo pou met li enn tipe bien, parski mo farata, li deza enn farata aux fines herbes. Enn tipe safran. Mo disel. E sa besan la, li pe zwe enn rol de binder dan mo farata, ok? Savedir mo pa pe met boukou, 2 kwiyer. Mo met 1 kwiyer de mo black seed, enn tipe de hing, e mo ajwain, mo pou frot li enn tipe avek mo lame, mo pou ekraz li. E mo melanz li. Mintnan, nou pou azout enn tipe delo. Bon, nou pa bizin lapat tro mol. Mintnan, mo pou al donn li enn tan de poz. Antretan, mo pas a mo curry de crevette. Alor, premie etap de notre curry, mo pou al marinn mo krevet. E kouma zot pou trouve, mo'nn bien netway mo krevet. Mo'nn retir sa lavenn intern ki dedan la. Mo'nn tir so lakok, li bien prop. Alor, mo met enn tipe ay, enpe de zinzanm, enpe de sel. Epi enn tipe dipwav. Bon, la mo pou al sot mo krevet, mo sezi li avek so bann zepis. Li pou pran mwa 2 minit anviron. Bon, la mo ena enn pwalon ki pe sofe, met 2 kwiyer dwil dedan, mo pou sot mo krevet. Mo pou zis sot li 1 minit de sak kote. La, kouma zot pe trouve, li vinn enn tipe roz. Deki li gagn lasaler, latanperatir, krevet la sanz kouler, li vinn roz. Nou pou retir li parski li pou ena enn deziem kwison par laswit. Alor, mo pe retir li, mo met li dan enn bol. Alor la, mo pou al pas a mo etap de mo gravy. Alor, mo met mo zonion. Mo atann li sote enn ti minit. La, kouma mo pe trouve, zonion la inn bien swiye. Mo pou al met mo ay, zinzanm. Mo met mo tomat. Nou epis far azordi, se le prawn curry, touzour de la mark Eagle Brand. Mo pe al met 2 ti kwiyer dan mo curry. Kouma zot kone, nou pe met an valer tou bann nuts dan nou bann reset, touzour de la mark Eagle Brand. Azordi, nou pou servi kelke pies de cashew nut pou nou met dan nou curry. Sesi, li pou epesir nou sos. Se sa ki nou pou apel enn gravy la. La, li pou epesir nou sos, li pou donn li enn bon konsistans. Nou pou les tou sote enn tipe e nou pou pas li o blender pou nou gagn enn lasos bien epe. Asezonn li avek enpe disel. Bon, pou bann ki kontan enpe pimante, mo pe met enn tipe piman konkase. Biensir, li o swa, li opsionel. Si zot kontan, zot met li. Alor la, mo pou etenn lefe e mo pou al pas sa bann ti zepis ki'nn fini rousi la dan enn blender pou mo gagn enn zoli lapat bien epe, seki mo apel le gravy. Alor la, mo pou al retourn sa lapat ki vinn bien fin la. Mo pou retourn li dan mo pwal e mo pou al kwi mo krevet. Mo pou al retourn mo krevet dan mo lasos. Mo pou les li kwi enn tipe. Kouma zot pe trouve la, mo pa ankor met delo ditou. Mo pou les li kwi dan mo lasos e li pou rann so prop delo. Lerla, mo pou azout enn tipe delo pou mo koriz lasos la. Alor, mo pou al kouver li, mo pou les li mizote pandan 5 minit ankor. Bon, kouma zot pe trouve, mo krevet inn rann enn tipe delo. E enn ti astis, pou nou pa gagn enn lasos tro delo, tro likid, zame zot met delo avan. Zot les li rousi dan so laviann, epi mintnan, apre, nou kapav met delo. Ok, la, li pe rann enn tipe delwil, mo pou al azout enn tipe delo e mo pou les li mizote ankor 5 minit. Alor, a sa etap la, si zot anvi enn lasos ankor pli ris, zot kapav azout enn kwiyer yaourt. Mo met de ti kwiyer la. Nou gagn enn ti lasos ankor enpe pli ris. Alor, krevet, li pa demann enn long kwison, parski pli ou kwi li, pli li pou andirsi so laser. Mo krevet inn pran apepre 5 a 7 minit pou kwi. Kouma zot pe trouve, nou gagn enn zoli lasos. La, mo pou al griy de trwa pies de cashew nut e mo pou garni mo curry. Bon, mo krevet inn fini kwi, mo pou tengn dife e mo retir li dife. La, mo pou al griy mo cashew nut restant pandan apepre 5 a 7 minit e mo pou regarni li dan mo kari. Ale, kouma zot pe trouve, mo nuts inn pran enn tipe de kouler. E ki rezon nou pas li enn tipe o gril la? Savedir li pou vinn enn tipe pli krokan. Li pratikman pre, mo pou retir li e mo pou al azout li avek mo krevet. Alor, mo pou al azout mo cashew nut ki'nn fini dore a mo curry. Bon, kouma zot pe trouve, nou kari inn fini pare e nou gagn enn zoli lasos bien epe. Bon, mo farata inn poze 15 a 20 minit. Mintnan, nou pou al pas a letap ki nou etal li e nou pou dekoup li an ron. Alor, kouma zot pe trouve, mo'nn bien etal mo lapat e mo'nn azout enn tipe de grin de black seed ankor desi. E la, nou pou al tris enn tipe pou mo gagn enn farata bien ron. Mo pou dekoup li avek enn anport-pies, parski mo pa le li tro gro osi anmemtan. Alor la, mo met mo pwalon sofe. Mo pou al poz mo farata desi, epi kouma li koumans kwi, mo pas enn tipe delwil. Vi ki mo pwalon enn tipe gro e mo farata enn pe piti, mo kapav met de trwa anmemtan. Bon, mo tourn li, e la, mo pou al pas enn tipe delwil avek li. Nou farata inn pare, nou kari de krevet inn pare, e pou enn ti prezantasion, pou nou garnir nou ti kari, mo met enn ti kwiyer de krem fres desi. Alor, mersi ki zot inn swiv nou pou tou sa bann epizod de Spice Master powered by Eagle Brand. Mo dir zot enn bon apeti e bye bye! Eagle Brand Spices, prezan plis ki 100 an dan ou lakwizinn. Boukou Morisien inn grandi ar sa bann saver la. Nou ena 200 variete zepis pou tou tip lakwizinn, pou tou bann Morisien. Ou pou retrouv nou bann prodwi a bann tipti pri e dan tou bann sipermarse ek laboutik pre kot ou. Eagle Brand, the Spice Master.